Баһаар буолар сирин бэйэтэ талбат, киһи дьалаҕайыттан эбэтэр чаҕылхантан ханна баҕарар барыан сөп. Бэрдьигэстээххэ буолбут үөрэх ону туоһулаата. Горнай улууһугар биир гектар иэннээх сиргэ уот турда үөрэх быһыытынан ону умуллара дьэ билигин манна тустаах үлэһиттэр бары кэлиэхтэрэ. Уоту умуллара диэн баһаарынай химическэй станция, ойуур авиационнай харыстабыла, ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ дьүөрэлэстилэр. Баһаары кэтиир салгын аала көтөн күүгүнээтэ. Үөрэх ыйарынан сокуону кэһэн өртөөһүн түмүгэр уот айбардаан улаатан барбыт, онно биллэрии соһуччу кэлбит. Резко вызов түһэр. Хомуна охсобут, тиэнэ охсобут уонна барабыт. Хаһы балан кэллигити манна уонна хайдах умуллара былааннаахыты? Манна алта бу баһаарбыт умайа турар, маны эргийэ сылдьыбыт. Манна барыта 61 киһи 9 техника үлэлээтэ, баһаары бары көмөлөөтүлэр. Сири түөрэн, ууну ыһан, булууктаах тыраахтары ыытан умуллардылар. Омунугар кустук аралыйда. Буолбут үөрэҕи барытын туһааннаах салалта анааран көрдө-иһиттэ итиэннэ итэҕэһэ эттэ. Бу сыл аайы таххар биир итэҕэспитинэн буолар бу сибээс боппуруоһа. Ону холобура билиҥҥин арааһынай тэрилтэлэр үптэрэ-астара хороҕор тиийиммэккэ, бириэмэтигэр төлөөбөккө хааллахтарына сибээһи арааран биһэллэр. Ол арааран бистэхтэринэ биһи сибээһэ уох буоллахпына биллэн турар үлэни тэрийэргэ улахан ыарахаттары көрсөбүт. Онтон айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ баһаар хоромньутун быһаарда. Баһаартан быраҕыллыбыт күлүҥ уонна гаастарыҥ салгыҥҥа тахсар. Атмосферанан киттитии барар уонна чоҕуҥ күөллэргэ, үрэхтэргэ түһэр. Ол түспүтэ сөҥөн Балыкка, биопланктоҥҥа эмиэ охсуулаах буолар. Манна даҕатан эттэххэ, Саха сирин ойуурун иэнэ 200-тэн тахса мөлүйүөн гектар, онно бүгүҥҥү күҥҥэ өрөспүүбүлүкэ 39 эрэ мөлүйүөн гектарын баһаартан көмүскүүр кыахтаах. Павел Никифоров, Максим Бурцев, Горнай улууһа, Вести.